Papila ra vumbirhi ra Pawulo eka va le Tesalonika. Vatesalonika va vumbirhi ku avanyisa ko sungula. Mina Pawulo na Silvano na Timotiya hi tsalela va kereke ya le Tesalonika, lava nga vanhu va Xikwembu Tata wa hina ni va Hosi Yesu Kreste hi ri. Tintswalo ni kurhula a swi ve na n'wina, swi huma eka Xikwembu Tatana ni ka Hosi Yesu Kreste. Swa hi fanela ku khensa Xikwembu masiku hinkwawo hikwalaho ka n'wina vomakwerhu. Hakunene swa fanela sweswo, hikuva ku pfumela ka n'wina ku karhi ku kula ngopfu, ni ku rhandzana ka n'wina hinkwenu ku ya ku engeteleleka. Hikokwalaho, hina hi xiviri xa hina, hi tikurisa ha n'wina etikerekeni ta Xikwembu hi mhaka ya ku tiyisela ka n'wina ni ya ku pfumela ka n'wina, exikarhi ka maxangu ni mahlomulo hinkwawo lawa mi ma vonaka. Leswi i xikombiso xa ku lulama ka Xikwembu loko xi avanyisa, hikuva swi ta endla leswaku mi va lava lamuleriwaka hi mfumo wa xona, lowu mi twisiwaka ku vaviseka hikwalaho ka wona. Xikwembu xi ta endla leswi lulameke, xi ta ba lava mi xanisaka, xi va vangela maxangu. Kutani xi ta mi nyika ku wisa swin'we na hina, n'wina mi xanisiwaka. Xi ta endla sweswo siku Hosi Yesu a nga ta humelela hi le tilweni, swin'we ni tintsumi ta yena ta matimba, emalangavini ya ndzilo. Xi ta ba lava nga xi tiviki, va nga lava nga yingisiki evhangeli ya Hosi ya hina Yesu. Vanhu lava va ta avanyisiwa hi ku yisiwa eku onhakeni loku nga heriki, ni ku vona nghohe ya Hosi a va nga yi voni, hambi ma ri matimba ya yona layo kwetsima a va nga ma voni. Hi siku ra kona, loko Hosi yi tela ku ta dzunisiwa exikarhi ka vahlawuriwa va yona ni ku voniwa hi vapfumeri hinkwavo, na n'wina mi ta va kona. Hikuva vumbhoni lebyi mi byi kumeke eka hina mi byi twisisile. Hikokwalaho, ha mi khongelela minkarhi hinkwayo, hi kombela leswaku Xikwembu xa hina xi mi endla lava lulameriweke hi vutomi lebyi xi nga mi vitanela byona, xi hetisa, hi matimba ya xona, makungu hinkwawo ya n'wina lamanene, ni mintirho hinkwayo ya ku pfumela ka n'wina. Hi ndlela leyi, vito ra Hosi ya hina Yesu ri ta dzunisiwa eka n'wina, na n'wina eka yena, hi tintswalo ta Xikwembu xa hina ni ta Hosi Yesu Kreste.